Der dritte nach der rand weg ist der das so feige sind immer Okay Max Payne, Alfred Wooten, you've got company. An armed helicopter just landed on the manor grounds. You must hurry. The more the merrier And the road, hey Vince Mugnano Puccinellos Trio was done for Das fand ich. Das war ein cooler Move. Mal wieder. Heute mach ich ein Move, seh das. Unfassbar. Harry Granate mich hinterher zu schmeißen. Hehehehe. Hehehehe. Outside my door, hurry. He's coming for me. You gotta hurry. Please. I could hear Puccinelli on Ich bin auf dem Telefon, beiging für Hilfe. Ich sollte ihn sagen, dass er seine Grüße hat. Aber Janela war ein Pushover. Als ich in die Karte kam, er hat er wie eine Deuce vor einem Royal Flush. Nein, warte. Ich habe nur gemacht, was ich gesagt habe. Ich kann nicht aufhören. Sie ist jemanden höher. Die Regierung, vielleicht. Ich weiß nicht. Er versucht zu kaufen mehr Sand für seine Zeitung. Ich habe keine. Sie sind hier mitzодно. Oh, oh,oh. Nein, ich hab ihm nichts gesagt. OK. Ja. Nein, ich hab ihm nichts gesagt. Scheiße, man. Das ist heftig. Ich muss den Duelberatter nehmen. Äh, Ingrams nehmen. Da habe ich mir Munition. Insgesamt. So. Boah, shit, man. Wie bitte geht das? Ich brauche vielleicht auch maximale Energie. So. So lässt sich vielleicht eher schaffen. Und ich mache diesmal nur, kein Sprung, sondern nur normale Pullet Time. So. Genau so. Tod ist er. Nimm mich an. Jetzt habe ich die Regierung noch gegen mich. Das wird immer schöner. Oder gibt es da drüben noch einen Heimausgang? Nö. Boah. Game over, Max Payne. Nö. Nö. I could tell when I was outgunned. It was time to take another beating. The Mystery Witch was a real barracuda. Trouble on dagger heels, A smoking assault rifle in her hand in her hand and an army of killer suits behind her. How sweet. I get to kill two birds with one stone. Sooner or later it was going to kill two birds with one stone. Sooner or later it was going to catch up with you. Mr. Payne. It's time to show you the benefits of my brew. Be a good boy now. You'd find that Lady Luck was really a hooker. You were fresh out of cash. Boah. Part 3, a bit closer to heaven. Gentlemen, we're done here. Take me to Cold Steel. She had just given me an OD of Valkyr. I could feel green fire eating my brains. They turned to steam. They did a fade on me. I'd never had a chance. The Witch had got me just as sure as if she put a gun to my head. and pulled the trigger. The shadows rushed me. Bruised mugshot faces hungry for revenge. They knew my weak spots and closed in for the kill. The floor turned into a vortex of green blood. They fell. The flesh of fallen angels. Huah. Die Frage ist, ob das... Ob die Drohung hier... Wow. Instant abhängig machen oder nicht? Wenn nicht, habe ich ja Glück gehabt. Alter, was das für eine Kamera, man. Schon wieder. Bin ich schon wieder hier? Wo war ich doch schon mal? Ich komme ja schon. Oh, ich hätte echt Kopf wieder vorne von der Kamera. Fischauge da. Oh, ja, ja, ja. Max? Where are you, Max? Please. The letter was staring at me. There was something disturbingly familiar about the letter before me. The handwriting was all pretty curves. You're in a graphic novel. The truth split my skull open. A glaring green light washing the lies away. All of my past was just fragmented still shots. Words hanging in the air like balloons. I was in a graphic novel. Funny as hell. It was the most horrible thing I could think of. What the fuck? The weird piece of paper looked dangerous. Oh, der Stoff ist echt krank. Ineinander gespriss, die ich gekriegt habe. There was something disturbingly familiar about the letter before me. The handwriting was all pretty curves. What? You're in a computer game, Max. The truth was a burning green crack through my brain. Weapon statistics hanging in the air, glimpsed out of the corner of my eye. Endless repetition of the act of shooting. Time slowing down to show off my moves. The paranoid feel of someone controlling my every step. What? I was in a computer game. Funny as hell. It was the most horrible thing I could think of. What the fuck? Don't lose it. It's Valkyrie. The drug. Snap out of it. Try to remember. It was a bad line in a prank call. Someone spouting insane babble. I couldn't make sense of it. But I had an overwhelming sense of deja vu. And the caller's voice sounded oddly familiar. Huh? What's next? Wait a minute. I don't know. I want to go up there. I want to go up there. What's next? We don't see ya. I want to go down the door. I want to go down the door. I want to go down the door. Äh, what? Hm. Oh ja, oh. Oh, nicht schon wieder so in Gang. Das ist mal in slow motion. Alter Scheiß. Oh, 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 ja, echt. Oh, wenn ich jetzt noch hoch und runter geht. Uff, das letzte Mal schon nicht, wo ich lang soll. Mal sagen, ich bin Schrei hinterher. Da runter. Nein, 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 zu weit, zu weit, zu weit, zu weit. Ja. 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 Ah. Zu spät gesprungen. Oh, wenn die slow motion nicht wäre, ich könnte schon durch sein. Ich bin nicht Bulletin. Ich bin nicht Bulletin. Oh, was soll das denn? Ei, ei, ei. Kommt so vor, als wäre ich mit Bulletin schneller als ohne. Nein, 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 nein. Ach, komm. Komm. Ach, Gottes Willen. Ich will doch nur durch das scheiß Labyrinth hier. Die scheiß Balken hier sind so klein. Ich laufe jetzt hier lang. Schaffe ich nicht. Wie scheiß... Ständige Bullet Time. So langsam. So weit ist es doch gar nicht. Habe ich den getroffen? Guck mal, gerade nebendran. Scheiß Fischauge, man sieht alles. So speichere ich eigentlich den auf den Dingern drauf, nicht im Kopf. Aber ich glaube, ich bin falsch. Max, nein, Max! Oh, what? Oh. Max. Have a nice day, darling. The bullet holes were rubies on her chest, blood glowing on her ivory skin. She was so beautiful. The killer was smiling. The flesh of fallen angels. Chapter one. Take me to cold steel. Yeah. Slowly, the green nightmare faded, leaving dark stains on my soul that would never come off. I felt like flatlining. I was all shook up. I woke up in a cold sweat, sick and tired to the bone, lying in a puddle of my own puke. The hag had said, take me to cold steel before it had all gone crazy. It was a clue. The only one I had. It took me forever to crawl back to my feet and hit the road. But when I did, I drove straight to cold steel foundry outside the city. There was a whole lot of action around the place for a freezing winter night. Trucks coming and going. Men running. I had to drop on the mystery witch. She thought I was dead. I was on her blind side. I was going in. The bad trip had put me in a crazy mood. Adrenaline pumping through my aching veins. Staggering on the mill roof in ice and snow and wild wind. I was a ninja. My kung fu was strong. I wasn't hitting anybody. At best, I was Superman and Kryptonite about to fall through a skylight, down to where it was all going down. A half-abandoned industrial area in the middle of nowhere. The factory was a perfect front for any number of illegal activities. In the belly of the plant, molten metal boiled and bubbled like a witch's brew. Das reicht mir jetzt aber auch erst mal. Ja, das reicht mir jetzt erstmal Wieder für diese Spielrunde Ähm Ja Keine Ahnung, kann schon sein, dass ich schon alles Aufgenommen habe, bis zu dem Zeitpunkt, dass ich die Videos hier Hochläge, mal gucken Auf jeden Fall wird es nicht mal so lange dauern, bis alles hier Bereit ist, bis dann und Tschöldö